وأعتدنا لهم عذاب السعير. بسم الله الرحمن الرحيم. Senin gibi gidiyor. He? Dolarsınız bu oyunu değil mi? Onu sıkmaya başlarsınız. Betül'ün anneannesinin hayrına bir sadaka verilmesi var. Vereyim mi? Vereyim mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Iğdırlı. Hocam bir şey diyeyim ondan sonra. Lisana gel. Bir şey diyeyim ondan sonra. Lisana gel. Çık yukarıya. Sen lisanı. Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? He? Ne konuşuyorsun? Çok rahat konuşursun sen. Arada kınama yaptırıyorsun zaten. Evet. Konuşamaz mısın? Konuşamaz mısın? He? Konuşurum. Konuş o zaman. Konuşurum. Annesine kuru suyla attığında annesinin canı yandığında mı girdin? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Girmedin mi? Bilmiyorum. Yoksa Bilmiyorum. söylediği büyük bir söz mü var? Bilmem. Birilerini kınamaktan olabilir mi? Şuradan olabilir mi birisi? He? Olur mu oradan? Yok. Yok. Niye? Kınıyor ya. Ya, Bazen kınıyor ya. ay! Kınamıyor mu? Bırak! Kınamıyor mu? İfrit. Bırak! Kınamıyor mu? Ay! Kınıyor. Kınamıyor mu? Kınıyor. Kınadığı zaman sen neredesin? Nisan'da değil misin? Hey, evet. He? Evet. Öyle değil mi? Evet. Annesine bir helallik aldırayım mı? Aldır. He? Aldır. Dünya ahiret haklarını bana helal eder misin desin mi? Zaten annesine? onu istiyor. He? Zaten onu istiyor. Onu Peki kınamadan nasıl kurtaracağız onu? Bir 80 çakalım mı kınamadan? Ha, yedi. He? Yedi. Yedi ama vazgeçmedi. Yine o arada yine kınattırdın. belki Ama de. yedi. Kınattırdın mı yine? Yok. He? Yok. O zaman söylediği bir isyan sözü var. Yok. Var. Söylediği bir isyan sözü var. Neydi? Yokmuş. He? Var. Söyle isyan sözünü. Açıyor. Dur şimdi ben İsyan sözünü söyle. İsyan yok ki. He? Olmadığına inandırıyorsun ama belki de var. He? Olmasa niye öyle rahat konuşuyorsun? Ne bileyim. He? Bilmiyorum ki. Bilmiyor musun? Bilmiyorum ki. Nereden belki var? He? Söyle de biraz ezmeyeyim seni. Dur biraz gülün. Aşağı mı kaçtı? Dur biraz gülün. Ben dedim hocam kınama vardı. Kınamadan. Önce söyledi. Sen var ya şeye fark edemiyorsun bak. Çok zayıf. Çok zayıf. Daha önceki dönemde insanlar hep böyle şu pis böyle şu sarhoşu böyle kınama yaptırdı ya. Yani sende o bu nedir diye yaptığın isyan sözünden sonra senin bedeninde kınayarak beslendi. Başka bir şey işletemedi sana. Kınattı böyle. O yüzden birinde bir şey gördüğü zaman hemen böyle bir kınama gibi. Ben sohbet ederken aldım o kınamayı aldım. Ne dedim sen kınama yapıyorsun, kınamadan yiyeceksin dedim. Sen yedim yok. İsyandan kaynaklı çok şey yok ama kınamadan şey yapıyor. Direkt kınamacı. Bir de annenin canı çok yandığı için helallik o konuda böyle tam anlamıyla almadı. Ondan kaynaklı sol kürekteki. Lisanına gelmesindeki sebep kınamadan. Şuradaki. Bir iki de Bak bir dur. bağırdım ettim de bilmiyorum. Annene değil mi? O aralar işte annenin canı o an bir yandı yani. Havladı anne, anladın mı? Şuradaki bak. Çok güçlendi. Kınamadan. Kimden? İnsanların kınamaktan. Vallahi olur. Horlamaktan, aşağılamaktan. Allah affetsin. Ondan sonra bir Ama tövbe bu yaptı. diyen benim ha. Sen ifrit dedin benim. Tepkiyi veren o. Yani Ama vücutta onu tam ayıramıyorsun birbirinden. Bak. Bir dua ettireyim sana. ay dede. Oradan girmiş. Bir de annen kızdığı zaman bela falan okur mu? Etmez değil mi? Size bela yutmuş o şey. Aç ellerini bakalım bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırır. Allah'ım insanları kınamaktan ve
aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Devam et. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım İnanarak yapıyor. Gözlerini kapat, tam konsantre ol. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları aşağılamaktan ve kınamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları kınamaktan ve aşağılamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları aşağılamaktan ve kınamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanları aşağılamaktan ve kınamaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Bir şey söylüyor mu dua yaparken? Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım insanlara dil ile zulmetmekten gelen şeytandan sana sığınırım. Bunda bir şey hissetmiyorum. Peki hangi duaları kendi başına yaptığın zaman daha çok etkileniyorsun? Hepsini rahatlıkla yapabiliyor musun? Yapıyorum. Namazı kılıyor musun? Namazda zorluk çekmiyor. Vesvese gelmiyor. Namaza geliyor değil mi? Nasıl vesveseler geliyor? Yani dünya eşeği o geldi, bu gitti. Murat oradan geldi, Mehmet oradan geçti. İnsanlara karşı en çok kınama hissi nasıl geliyor sende? Ya insanlara en fazla kınama hissi, ya kınama da derken yani alkol alıyorsa merhaba demiyorum. Yani belki onun kalbi kırılıyordur ama yani yapamam yani. O Başka? insanlar merhaba yapamam. Sarmış ulaş olamam yani. Olur. Onun haricinde Yok. peki bu temizlik takıntısı sana kaç yaşında başladı? Valla bu 2009'da. 2009'da Yavaş yaşadığın bir olay var mı? Bir 2009'da. aile içi bir tartışma, kavga, Yok. peder valideyle. 2009'da aynı aileden 3 tane cenaze çıktı yani bizim evin içerisinde. Nasıl çıktı? Ya kalp gözüyle. Yani dedem, babam, babaannem. Ne kadar zaman? Bir senenin içinde mi? Bir sene içinde, 10 ay içinde. Deden, baban, babaannen. Ondan sonra mı sende bu takıntılar başladı? Deden, baban ve babaannen. Ya dedem de şey yaptı. Nedir bu? Suni teneffüs falan yapıyorlar ya. Ya dedim suni teneffüs yapın. Yaptım. Yani ne bileyim sanki ağzıma bir koku geldi. Yani o habire tükür su içiyorum temizlenmedi. Ne bileyim ağzını Orada yıkıyorum, takıntı yüzümü yaptın. yıkıyorum. Öylesi. Oradan başladı. Yani başlangıcı o gibi İlk oldu. dede mi vefat etti? Dededen sonra, babanın vefatından sonra biraz daha arttı mı? Yani Babaanneden sonra? babamdan sonra nasıl devam ediyorsa o şekilde devam ediyor. Peki babanın kendi anne babasıyla arası nasıldı? Kendi annesi vefat etmişti. Analığı vardı yani ikinci annesi iyiydi yani. Böyle saygısız Kendi babasıyla olması- arası iyiydi. Bir husumet falan yoktu. Yok öyle yani dövüş kavgalı bir şey yok. Peki babana beddua etmiş olabilir mi dede? Sinirli mi? Öfkeli mi? Yok.
Tahmin etmiyorum. Yani bela okumak. Babaannen de yapmamıştı. Yok. Yani bizim ailede yani Böyle bir şey yok. etmeyecek. Burada bir şey var mı? Sadece etin acısı. Evet. Yani bu ikisi de etin acısı. Yani Ama diğer arkadaki farklı. Ya bu çok beter. O dokunduğum yer değil mi? Daha su. O arada cenaze çıktığında falan bir isyan etmiş olabilir misin? Öyle bir olay falan oldu mu? Babaannemde. Yani ama isyan değil tabii yani nasıl? Ne dedim o zaman? Allah'ım yeter mi dedi? Ya Allah'ım bu nedir? Zor. Yani 1. ayın 21'i dede, 6. ayın 1'i baba, 11. ayın 21'i babaanne. Yani üstüne 50 tane de serdar gitse kim durdurabilir? Yani burada bir babaannem gittiğinde Ondan sonra arttı mı olay? Bu ne? Ya işte o dönemlerde artık da uçarak gitmeye başladı zaten. Yani o ölümler peş peşe geldikçe daha uçarak gitmeye başladı. Allah'ım bu nedir dedi. Evet. Yani Ama niye evet. aldın der gibi. Yani bu nedir? Yani 1, 2, 3 ama tabii hemen peşinden de diyorum yani üstüne 50 tane de serdar gitsen ne olur? Yani kim dur diyebilir? Allah vakti geldiği zaman alacak. Evet. Yani orada bir yani gaflete düşmüş gibi olsam bile yani hemen akabinde yani 3-5 saniye sonrasında yani diyorum yani Allah'ım sen ne büyüksün yani üstüne 50 tane de serdar gitsin. Peki bir ondan bir duasını açabilir mi bakayım? Allah'ım babaannemin vefatında Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. yaptığım isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Peş peşe dua ediyorum. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım babaannemin vefatında yaptığım isyandan dolayı gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım ilk ölen dedendi. Dedemin, babamın ve babaannemin vefatlarında yaptığı isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Belki onlarda da dedi. Yakın. Babaannen dedi. Yani babaannem de o da Erzurum'a gitmiştik sınava girmek için eşimle. O da geldim yani babanın cenazesini de götürüp gömemedi. Yani orada bile biraz hüzünlendim yani ev biraz daha boşaldı. Allah'ım bu nedir? Gibisine bile gittim ama dedim 50 tane de serdar gitse ne olur? Kimin Ne var ondan? Şöyle de belki Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım ölümün hak olduğuna, ölümün hak olduğuna, el neftü hakkun el mevtü hakkın kaziyesinin vaziyesinin gerçekleşmesine yaptığım isyandan ve şirk sözlerimden tövbe ettim estağfirullah ya gaffar. tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Devam et. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Onu da diyeyim ben epey gittim bak bu videoları izledikten sonra. Bu videoları izledikten sonra yani ne... Bunu yaptın mı? Yani nerede ne tövbesi varsa... Bundan tövbe yaptın mı? Yuhyi ve yumit. Yuhyi ve yumit. Allah'ım Yuhyi ve yumit ismine şirk koşmakla işlediğim günahımdan tövbe ettim. Allah'ım Yuhyi ve Yumit ismine
Şirk koşmaktan dolayı sana tövbe ettim. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Tövbe estağfurullah ya Gaffar. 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 Tövbe ettim, Tövbe estağfurullah ya. Tövbe ettim. Allah'ım ümit estağfurullah ismine ya şirk Gaffar. koşmakla işlediğim günahımdan Allah'ım Allah'ım Ümit ismine Yuhyi ve Yumit, Yuhyi ve Yumit Yumit. diye geçer. Yuhyi ve Yumit İsmine ismine şirk koşmaktan tövbe ettim. Estağfurullah ya Gaffar. hayatı ve ölümü veren odur. Hayatı ve ölümü veren odur. Allah'ım Allah'ım ölümü vermene ölümü vermene yaptığım isyan yaptığım isyan, ve şirk sözlerinden yaptığım yapmamışım ki. ya bu nedir Allah'ım dediği zaman bu isyanı daha nasıl yapacaksın isyanı? Adamın evine lağım basıyor. Doğrudur. Nefret ediyorum Allah'ım senden bir kere söylemiş. 10 yıldır evinden dışarı çıkamıyor. Hiçbir yere elini süremiyor. Her şeyi pisliyor. Bir kelime. Bir kelime. Ya bu nedir Allah'ım dediğin zaman sen kimsin Allah'a hesap veriyorsun? Hayatı veren o. Verirken sana mı sordu, alırken sana sordu? Ama zaten İsyan. şöyle söyleyeyim yani onu kalben yani Şeriat zahire ağzından çıkana bak. Ağzından çıktığı anda bitti. ama saniyesinde de geri döndürüyor. Nasıl dönder? Tövbe ettin mi? Yani tövbe etmedim ama yani Allah'ın ne kadar büyük olduğunu, neler yapabileceğini de biliyorum. Ama bu nedir Allah'ım diyorsun? Ama peşinden de 50 tane serdar şimdi şu Fark an etmez. gitse, Tövbe ettin mi? Tövbe ettin mi? yani birebir sanki Tövbe ettin mi bu sözünde? Çünkü bak, çıksan şimdi Cumhurbaşkanı'nın karşısına. Tamam mı? Sana dese ki şuraya otur. Ya bu nedir ya, ne oturacak? Ne yaparlar sana? He? sevdiğim için demek. He? Sevdiğim için demek ne olur? Bunun gibi ya, isyan kalben yapılan bir sitem. Ve onu lisandan zikrettiğin an. Yani şimdi şöyle söyleyeyim yani yanlış anlamayın yani kendime yani yaşamış olduğum yani bu hayatıma güvenerek diyorum yani etmem çok şükür. Ama o söz de isyan. Sana onu söyleyeyim. O söz de bir Yani isyan. bunu bilmemiş olabilir. O söz de bir isyan. Şimdi Allah eğer yaşlananları almasa ne olur biliyor musun? He? Bir düşünsene, gözünün önünde şu anda Allah'ın imtihanı bitenleri almadığını bir düşünsene. Gözünün önünde bir canlandı. Dedenin dedesinin dedesinin dedede herkes her yerde bir leş. Kokudan, pislikten Kuddüs ismi tecelli ediyor orada. Allah'ın imtihanı biteni dünyadan temizliyor. Kuddüs ismiyle. Kuddüs ismiyle Allah'ın yaptığı temizliğe isyan etmiş oluyorsun. Ondan sonra Kuddüs ismiyle şirk koşmandan dolayı her şeyi pis görmeye başladı. Rahmet tövbeye inanarak bir yapma. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım Kuddüs olan sensin. Kuddüs olan sensin. Ölüm Ölüm ve hayat ve hayat senin tasarrufundadır. senin tasarrufundadır. Babaannemin ölümünden Babaannemin ölümünden bu nedir Allah'ım diyerek bu nedir Allah'ım diyerek Kuddüs isminin tecellisiyle Kuddüs isminin tecellisiyle kainatta kainatta imtihanı bitenleri imtihanı bitenleri huzuruna almana huzuruna almana ve hayatlarını sonlandırmana ve hayatlarını sonlandırmana yapmış olduğum isyandan, yapmış olduğum isyandan teslimiyetsizlikten teslimiyetsizlikten ve şirk sözlerimden ve şirk sözlerinden tövbe ettim estağfirullah ya gaffar. tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar.
Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah. Ne oldu? Dana girdi devreye değil mi? Dediğim gibi. Yap tövbe adam gibi. Tövbe ettim estağfurullah. Hadi. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Orada tasarrufunu kurdu sana. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Tövbe ettim estağfurullah ya Tövbe gaffar. ettim estağfirullah ya Kuddüs. Tövbe ettim estağfurullah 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 ya Kuddüs. Allah'ım Senin temiz dediğine temiz dememekle, Allah'ım senin temiz dediğine temiz dememekle, senin temizlediğine razı olmamakla, senin temizlediğine razı olmamakla, senin temizlediğine pis demekle, senin temiz dediğine pis demekle, işlediğim günahımdan, işlediğim günahımdan, isyan ve şirk sözlerimden, isyan ve şirk sözlerinden, tövbe ettim estağfirullah ya gaffar. tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Devam et. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Amin de. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Amin. Kalk. Çek Yavuz bakalım. Gel orada dur. Bir daha. Bastırıyor, çok bastırıyorsun. Sen bastırırsan vücudun öne doğru itme hissi gelir. Gelir. Azalmış. Baktığı yere ya. Akımın düştüğünü fark ettin mi vücudundan? Özellikle onda tövbe ederken bir kilitledi bir şey seni. Farkında mısın? Gitti. Orada yaptın eşekliği. Dur. Dur mü? Hiç düşünmedin değil mi o kadar hassas olduğunu? Geçmiş olsun. Yat bakalım. Bir cümle dedi insan şirke düşünmez. Bir cümle. Bir cümle. Ya bir de nasıl idi ya onu da diyeyim. Bak babam Bir cümle. ha, zaten o bir anlık bir gafleti yedim mi o da ondan sonra gider. Bir de babam vefat edeceği zaman dedim Allah düzelmeyecekse gitsin. Hadi gör. Sana ne? Vallahi dene sana ne? Akıllı ol. Sana ne? Vallahi. Bakalım. Sen derdin nedir? Görüyor musun? Dur be. Tekimdir bu. Yoksa ay. Şurası gitti ama. Yok ya. Şurası gitti bak. Orası etin acısıdır. Bu ne ettir? Hey! Ay! Ana! Bu tiki olmasın hocam. Hayır, hayır, hayır. Ay! Ne bileyim öyle dedik. İnsanları kınamaktan bir 80 yapalım. Aa. Bir ondan kaldı. O isyandan gelen gitti. Bir kınamak var ya insanları. He. Horlamadan.
Ondan sonra elin ayağını normal abdestle al, devam et. Dünden beri kendini kontrol ettin mi? 24 saat. Ettim. Bize gelişindeki en büyük rahatsızlık neydi? Sendeki sıkıntı? Etrafı pis olarak görmem. Yani Aşırı el yıkama alışkanlığı. aşırı el yıkama alışkanlığı. Yani insanlar pis, yani sanki ben temizmişim gibi. Titizlik hastalığı mı diyorlar? Buna tıpta bir ismi var mı bunun? Evet, doktora da gittim. Yani sadece bir ilaç yazdı. İlaçta sadece uyuttu yani. Başka bir şey yapmadı. Yani aşırı titizlik hastalığı var. Mesela abdesti ne kadar zamanda alabiliyorsun? Ya abdesti normal alıyordum da yalnız yani bir abdest aldığında yani başka birisi 4-5 abdest alır yani o suyla. Çok fazla su kullanıyorsun. Çok Yani fazla. yıkanmadı, olmadı, bir daha yıka, bir daha yıka. Böyle Olmadı, bir... buraya değdi mi, oraya değdi mi, yok kuru kaldı mı, yok yani yıkanmış, gözüm görüyor gene, yok kuru kalmış. Aslında yok. bunun bir vesvese olduğunu biliyordun ama kontrol Bile bile, edemiyordun. bile yani yapıyordum. Yani vesvese olduğunu biliyordum ama yine de yani beyin diyordu ki yok sen yıka. Peki dünkü tövbe, dua ve reçetelerden sonra, istiğfarlardan sonra, dünden beri nasıl? Valla çok şükür yani bundan beri kendim gördüm yani. Arkadaşım da gördü. Su işkencesinden kurtuldun mu? Elhamdülillah. Peki bunu şu an içinde bir musallatın sana bu şekilde vesvese yaptırdığını ayırabiliyor musun şu an? Hayır. Bir şeyi senin o an mesela diyelim ki burası yıkanmadı dedi veya şu pis dedi. Elini oraya söyledin git yıka diyor, yıka diyor. İçinden bir şey böyle sürekli baskı yapıyordu. Yapmadığın zaman biraz da sıkılma ve daralma oluyordu ruhunda. Çok. Şu an ruhundaki o kabzın yani o seni sıkma hissinin kaybolduğunu fark ettin mi? Yani şimdi de yani geliyor yani. Hafif böyle bir vesvese gibi ama. Ama yani beyinsel olarak yani diyorum Ama yani diğerinde bir şey ama yok. sıkıyordu bir şey seni yapmadığın zaman. Diğerinde çok sıkıyor. Ruhun daralıyordu. Yani yapmasan duramam yani yat 5 Ama şu an hiç yapmasan hiçbir şey yok. Yok. Daraltan bir şey yok. Yani yolda gelirken yani. Şey önemli bir şey var. Bir de şöyle bir olay var. Mesela temizlik hastalarında veya titizlik hastalarında insanlar şunu bilmesi gerekiyor. Bir vesvese var. Mesela diyelim ki elini yıkadın. Şeytan diyor ki kolun kuru kaldı. Şeytandandır deyip yıkamazsın geçer. Bu vesvese. Ama şimdi kolun kuru kaldı dedi sana. Yıkamadın. Yıkamadığın zaman bir şey seninle konuşmaya ve yapmazsan seni sıkmaya başlıyor. Evet. Daraltmaya başlıyor. Ruhunu sıkıştığını hissediyorsun. Etraftakilerle sağ. Ne zaman ki gidip yıkıyorsun, rahat. sıkmayı bırakıyor. Yani seni dediğini yaptırıncaya kadar şeytan sıkıyordu. Bırakmıyor. Şimdi sıkamıyor. Yok şimdi yok şimdi. Şimdi sadece vesvese var. Bunu da iradenle aşabilirsin. Çok şükür. İnsanlar bunu diyorlar ki ya vesvese yapıyorsun, aşarsın. Kesinlikle eğer musallat bedene girdi ve sana bir vesveseyi verdiğinde yapmadığın zaman, dediğini sana yaptırmadığı zaman içki içireceksin, içirecek. Zina yaptırsaksa yapacak. Eğer bedene hakimiyet kurduysa yapmadığın zaman seni müthiş derecede sıkıyor ve daraltıyor. Onu vesveseyle ancak bu şekilde ayırabiliyorsun. Evet. Tedavide doğru dua ve tövbe yapıldıktan sonra bu sefer seni sıkmamaya başladığı zaman ya bana ne? Her şey pismiş, oymuş. Vesvese deyip geçebiliyorsun. Evet. Daha önce onu geçemiyordun. Yok geçemiyordum yani gerçekten onu yaptırana kadar yani bir şey oluyordu yani yatsam bile ya kalkıp 3 saat 5 saat sonra kalkıyorum yani uyanıyorum. Yine seni sıkıyor. O anda geliyor ya diyordum bunun yattığı yok mu yani ya? Ya bu hiç yatmıyordum yani ben yattım yani bu da yatsın da. Bu da yatsın bu da benden sonra uyansın yani artık yeter. Yani gözüm daha açılmamış yataktan uyanmamışım daha doğrusu kalkmamışım. Aklıma hemen geliyor hadi git onu yıkayacaktın sen unuttun yattın git onu yıka. Peki bu belanın başına gelmesine sebep olan hatanı biliyor. Yani bilmeden. İnsanların bilmeden söylediği bir şirk sözü veya Allah'a yaptığı bir sitem veya isyan dahi büyük belaların ve musibetlerin insanlara gelmesine sebep olabiliyor. Evet. Ne demiştin? İnsanlar bunu bilsinler. Evet, yani gerçekten de bilsinler. Bilsinler. Yani bir de şöyle bir şey var. 2009 yılında başlamıştı sende bu olay.
2009 yılında ne olmuştu? Görür. He? Yani 2009 yılında bir vefat olayı oldu. Yani orada bir 10 ay, yani 10 ay içerisinde Ailede 3 tane vefat oldu. 3 tane cenaze çıktı. Yani vefat olayı oldu. Allah'ım bu nedir? Yani 10 ayda 3 tane cenaze bir yerden çıkar mı gibisine Bir sitem yaptı. düşünce geldi. Bir sistem yaptım. Ondan sonra şeytan sende düşüncelerini bozmaya, bedeninde Yani seni yönlendirmeye bir Bir de tasarruf aldı. yani gerçekten bir de yani bazen yani el yıka yok. Oraya Bir değdin düşünce yıka, bozukluğu çıktı. buraya değdin yıka ve dediğim söz de bu. Allah'ım bu nedir yani ben bu el yıka yani bu Ve nedir? dün sadece senle biz Allah senin Kudüs üstüne şirk koşmakla ölümün ve hayatın hakikatini kaderin teslimiyeti bize farz olması buna karşı çıkmakla veya bu noktada sana sistem yapmakla en-neftü hakkın taziyesine şirk koşmakla istediği günahtan tövbe ettim diye o tövbe dualarını yaparken bir kitlenme yaşadı. Bir an bir söyleyemedin, hatta Eûzü Besmele çektin hatırlıyorsan, ne oluyor bana diye. Ondan sonra tövbeyi yaptıktan sonra akımın kesildiğini ve seni çektiğimizde geri gelmiyordun. O tövbeden sonra geri gelmediğini falan net olarak fark ettin. Şaka gibiydi yani. Ki insanın Allah'a karşı yaptığı küçük bir isyan ve şirk bile ona çok büyük belaların kapısını açıyor. Yani insanların kesinlikle dillerine hakim olmaları gerekiyor. Aynen öyle. Yani kesin teslimiyet söz konusu. Evet. Kadere teslim olmak, Evet. ölüme teslim olmak, hayata teslim olmak, hayata lanet okumadığımız, isyan etmediğimiz gibi Allah'ın verdiği hayatı geri almasına da kesinlikle teslim olmak bizim imanımızın bir şiarı. Yani. Bu önemli. Bir de sabah bir arkadaş aradı iş yerinde. Ya abi neredesin? Dedim valla dedim Ankara'ya gittim. Dedim biraz arkadaşın yanına uğrayacağım birkaç günlüğüne gezmek için geldim. Dedi ya abi senin durumun için dedi bizim köyde bir hoca var. Dedi işte ne zamandan beri sen demiştin yani bir görüş gibisine. Dedim ne yaptın görüştün mü? Daha bir şey demedim yani böyle yani biraz çok şükür biraz rahatladım. Dedim ne diyor? Ya diyor işte abi diyor senin yanına alacakmış falan. Ne yapacakmış bir şeyler dedim sana. Dedi ya birkaç bir şey dedi. Dedim ya ne dedi söyle. Dedi ya işte sana aynaya baktıracakmış. İşte yani bir şeyler okuyup sana içirecekmiş. İşte düğüne gitmeyeceksin. Ölü yerine gitmeyeceksin. Kalabalığa girmeyeceksin. Yani ben de bunu yani kendi kendime yorumladığımda diyorum herhalde şimdi bende dizlik hastalığı var ya yani kendi kendime bir durumum var. Dedim herhalde milletin arasına bırakmayacak ki yani şey yapsın, kurtulsun bu durumda. Dedim aslında kendi kendime yani hiç gereği de yok. Herkesin yanında gidebilirsin, sıkıntı yok. Çok basit bir aslında hastalık gibi gözüküyor ama seni ruhen ve bedenen müthiş bir sıkıntı veriyordu. Ve yaşamını müthiş derecede zorlaştırdı sende. Çok. Küçük bir vesvese dahi Yani olsa. ben özel güvenlik olarak çalışıyorum. Öğrencinin biri gelip değdiği zaman yine ya kışın gömleği yıkayıp da insan üstüne giyer. Giyer. Hayat ne kadar Giyer. eziyete dönüyor değil mi? Eziyet. Şeytan ona o gömleği giydirir abicim. Bir kere isyan ve şirkle bedene girmeye götür. Yap. Ya bırakmıyor yani yapacak. Sen hadi ki yapmayacağım yani bir de yani etrafımda insanlar da yani çok şu yani çoğusu da anlayışlı karşıladı yani şey yaptılar. Ya bazısı diyor ya bu nedir falan. Ya var diyorum yani Bir de bak çeken bazı biri. ne diyorsun bak. Bazı diyorsun ki bak bir cümle var değil mi? Bazı diyor ki diyorsun bu nedir? Bu nedir? Ya bu nedir? Bu nedir? Evet, onu ben de çok Bak kullandım. bu nedir? Bu nedir? Sen isyan ederken ne kelimesi kullanmıştın? Bu nedir? Bu nedir? Herkes sana karşı bu nedir? Bu yaptığı nedir? Bu nasıl bir şey? Yaptığın doğru. İsyan. İsyan ve şirk ve Allah'a karşı yapılan sitem kesinlikle şeytanın tasallutuna kapı açıyor. İnsanlar bunu bilmiyor. Diyor ki lanet olsun böyle hayatı. Bitti o adamın hayatı. Lanet olsun bu eve dedi. O evde huzur bitti. Lanet olsun bu kadına dedi. O kadından kesinlikle hayır göremez. Lanet olsun bu evlada dedi. O evlattan hayrı bitti. Lanet olsun böyle yaşamaya dedi. Yaşam onun için bir azap ve işkence oldu. Şeytanı şeytan yapan şey Allah'a karşı isyanı ve şirkidir.
bizi de şeytan yapan şey Allah'ın bize verdiklerine, kadere de, hayra da, şerre de, ölüme de, hayata da şükretmeyip isyana veya kalben, bak sen isyan etmedin abi, kalben bir siteme girse dahi ilahi bir cezaya veya bir şeytanın musallatına kapı açıyor. Kulluk Allah'a teslim olmak. Müslüman demek Allah'a teslim olan demek. Allah'a teslim olduysan sana bir kolunda kesse teslimsin, iki kolunda kesse teslimsin, ananı da alsa teslimsin, babanı da alsa teslimsin, hayatını da alsa senden teslim olmak demek. O anda Müslümanlık çizgisinden dışarıya çıktığın anda şeytan zaten kapıda bekliyor. Oradan tasallut oluyor. Kaç tane hocaya gitti? Ya zaten yani hocam hocalar sevmem. Yani şey olur yani şöyle gittim yani cami hocasına, müftiye yani bu şekilde hocalara gittim yani o zaten diğer büyücü onlarla işim olmaz. Zaten uzak kaldı. Yani sahtekar işim olmaz. Peki geçmiş olsun. Stop. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ukbe bin Amir el-Cuhani radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 kişilik bir topluluk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9'uyla beyatlaştı ve birinden el çekti. Dediler ki, ya Resulallah, 9'u ile beyatlaştın. Bunu neden terk ettin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki onun üzerinde temime, muska vardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu eliyle kopardı ve onunla da beyat etti. Ve şöyle buyurdu. Kim temime, muska takarsa kuşkusuz ki Allah'a şirk koşmuştur.